Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera usiku uno. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi ya Rainbow Paints. Mlendo wanga mpulogalamu iyi madzulo ano ndi wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre. Iwowa ndi a deputy mayor, Bambo Fane Balaba. Bambo Fane Balaba, tikulandireni usiku uno. Zikomo kwambiri. Tsopano dzinali likumveka ngati lachizimayi. Anthu ambiri amatero, koma asilachizimayi. Moti mutabadwa basi adakutchula ndi basi Fane? Fane basi. Oh. Eh. Koma likumveka ngati lachizimayi. Asilachizimayi. Spelling yake imene njosiyana. Eh, njosiyana. Lachizimayi ndi Fanny. Tsono ili ndi Funny, wachisangalalo, Fane. Oh. Wachisangalalo kwambiri. Oh. Eh, kwa basi. Kapena mwina adadzazindikira mochedwa kuti Ayiso, koma chisangalalo chinakula. Adadzazindikira mochedwa kuti iye ndi zibambo. No, chisangalalo koma chinakula. Zinapereka kale. No, chisangalalo chinakula, ndikukhulupirira choncho. Oh. Eh, kwambiri. Kumudzi nkuti? Kumudzi ndikumwanza. Oho. Yeah. Ndiye kuti mudzipezeka mkabula? Basi, kumuzi umene ndikumwanza kochokera makolo ya ifeyo basi, kubadwa, kulira pa Ndilande. So ndikukhazikika kukhala no kunoko ku Blantyre, Ndilande. Oho. Eh. So ni mnyamata wa Ndilande? Hayi, mnyamata wa Ndilande basi. Moti ungofika pa msika paja kufunsa kuti tikufuna abalaba mu? Basi, wina aliyense ngofika pecho tifuna Balaba, basi mwandipeza. Oho. Aosasowa. Tsopano mwakula bwanji, abalaba? Ndakula kwambiri ndakula ndi malume anga amene andikuza ndithu oti primary school ndayimbira pa Nyambadwe Primary School, maliza 8. Choka pamene pajapo ndasankhidwa pa Nyambadwe CDSS pomwepo, kotiko ndi product ndithu ya ku CDSS. Pa zifukwa zina kunapezeka kuti sindakatha mwino kupitiriza bwino maphunziro anga mtawuni muno. Mphulupulu. Ayi, osati mphulupulu, koma kuti padali zopsinja zina. Kumva kuti adali mnyamata ofuntha. Ayi, padalibe kufuta. Oh, padalibe kufuta? Padalibe kufuta. Oh. Koma kuti pazifukwa zimenezozo zinandipangisa kuti tifike pa ndipite kampangire secondary school anga ku boma la Neno. Pachifunga pa CDSS. Tachoka pachifunga CDSS, takhoza, that is 2012. Takhoza pamene paja timayesera mimwayo yosiyanasiyana. Mwayo oyamba unazandigwira ku Blantyre Teachers Training College, kumene ndinazatengedwa kupita kumene kuja, that is 2013. Choka kumene kuja, popeza kuti umakhala kuti munthu alemberako mwambirimbiri, kenako nazapezanso tukandigwiranso mwayo imene anazanditenga kupita ku Lilongwe Technical College, kumene mene ukapanga automobile mechanics. So tazapanga chisankho, nazayisiyano teaching ija kupita ku Lilongwe Technical College. Kuchoka kumeneko mpaka 2016, kuti kumalizano 2016. Teaching mnaisiya? Nazayisiya. Oh. Eh, chaka chomwecho. Ayi, nazaona kuti I think sindingakhale mphunzitsi wabwino, then nazaona kuti pabweranso mwayi wina, then ndilowere mwayi umenewo. Ndiyo mwayi wanji umene? Wa mechanic, ntchito za manja sopano, ku Lilongwe Technical College. Yeah, so tapita mene cha 4 years, 2016. Mudaononga kale zaka zina? Yeah, sinaononge zaka. Oh, simunaononge. Zinangochitika nthawi yomweyo kuti ndatengedwa uku, ndangopanga chaka chimene cha 2013 icho, nkupezanso mwayi wino tanditenga. Year lost. It's not sinatayidwe. Chabwino. Sinatayidwe. For teaching iso ndinakatuluka because ndinali mautirozo chandoti sinatayike, koma 4 years imene ndinayigwisa ntchito moyenera, of course 2013, 2016 ndimene ndimatuka Lilongwe Technical College. Kuchoka pamenepo? Kuchoka pamenepo ndili ku Lilongwe Technical College komweko, munthu ne ndinali kuti kukula kwa kundilande kunandithandiza kukula ndi business mindset. Ndiye ndili komweko ndimapanga be ma business, mapanga ma business ndithu ogulisa zisulo zokutha, mapeza zisulo zokutha, ndikumazigula kumagulisa. Scrap metal. Scrap metal imeneyo kumagulisa, koma zimene ndimapanga ndili ku sukulu komweko. Ndili ku sukulu komweko ndinakumana ndi nzanga Yasini Jojo Swedi, tonse monga kundilande, nkuyamba kukambisana zokhala ndi kampani ya zachitetezo, ndimene timalumikizana 2016 imene 2017 ndachokano sukulu kuja, fanayamba process tili ku sukulu choko imene uja ndimene Jojo Power Security imabwada. Kubadwanso kumeneko zinzake zimangoyendera mochulukira fati tinalinso kuti tikungopanga zitetezo mmaukwati, mmastadium. Zimenezo zimene zinatilimbikisa kuti I think tikhale ndi business imene mu dzina ine nalongo athandizira chabe. Yeah, so kuchoka kumeneko tikuthandizana nawo ndi pamene nazakhala ndi chidwi. Komano nthawi imene ndili ku sukulu kuja, chifukwa choti pa technical college ponso panalinso zina zimene timapanga zokhuza leadership. Yeah, panali zina zimene timapanga zokhuza leadership oti a principal by then amakumbukira bwino. So nachitikanso mwayi, ndinali ndi anzanga amene azandipasa link yonena kuti ku parliament kwatuluka za youth parliamentarian. So zimenezo zinazandithandizira kuti ndinapanga nawo apply. So I applied, koma ntaona competition ya town muno ndinayithawa. So ndinapanga apply ngati Neno South mmene ndapanga secondary school kuja, kuyimira Neno South. Mwamwayi anapeza kuti ananditenga. So ndinajoina nawo youth parliament. Timene ukalowa 2016 yo, koma panachedwa ifa cha I think zinthu zina zokhuza zachuma mwina boma, tinazapita mochedwa. I remember kuti tinapita ku 2017 yakumapeto, ndinatuluka nawo 2019 ku youth parliament. So tili ku youth parliament kuja nakhala ngati no timaonano kamoyono kandalendale. Tikupanga pa business ya club ija, tikupanga, kenako tikuthandizana ndi Mr Jojo. Then kenako no chidwi changa chinazapita no kwambiri no kundale. Yeah, just to kuti tithandizire kwa azimayi ndi achinyamata, because ineyo ndakhala ndithu ndikuyang'ana kwambiri khumbo langa loti takate takate ndi achinyamata ndi azimayi, kuti achinyamata timakhala tikusiyidwa, komanso pena ndimazaona timazasidwa ifa choti sitionetsa chidwi tokha. So ndazaonesa chidwi chija 2018 imene ndazalumikizana ndi Mr Jojo kuti ineyo ndikuona ngati ndikuyang'ana kundaleko. So anandilola kuti ano ngati nomukuona kuti mtumano yang'ana kundale, tapangani za ndale. So 2018 I started kumapanga campaign yoti ndikhale kansala mu ward yotchedwa Nyambadwe, kuNdirande komweko. Yetu Mr Ban. So muda ima pa chipani cha? Ine ndinayima pa chipani cha UTM. Yes, ndinayima pa chipani cha UTM. Nde ayo funso litabwera ayo anatalika. Chifukwa chokuti mukumbuka kuti ndanena kuti ndinaonesa chidwi 2018. So 2018 nkuti ujenuyo isana khazikike, isanabwere UTM. Nthawi imene ndimaonetsa chidwi, so nthawi imeneyo ndimapanga plan yanga yoti ndima pa independent. Ndipo zinangochitika mwamwayi kuti UTM itabwera nabweresanso label kuti tsogolo lathu, because so ine nthawi imeneyo ndimanena kuti sokoti label yanga inali yoti dzuwa likutuluka pa mapiri choncho pamwamba paja, half sun. So naika choncho makhala green ngati independent. So itazabwera no UTM basi, nakomedwa kuti basi apa zikugwirizana ndi ma ideas anga. So zinango inu munangokonda dzuwalo? Anoti kukonda dzuwa, komano nali kuti poti ku message yoti ndizipereka kudera kuja, chifukwa target yanga inali anyamata. So ndimafuna ndiwaza kuti apapa tsogolo lija labwera, ndabwera nalo ineyo ngati nyamata nzawo. So inali ndithu kuti move yonena kuti imene ndigwira chinyamata ambiri. Ehe, ndabwera ndi Ndiye lokoso imene. 2019 tidaponya mavoti. Yes. Zidayenda kwa? 2019 taponya mavoti, ndinawina. Ndimapikisana ndi anthu 5. Ndimapikisana ndi anthu 5 kumeneko, ineyo nakha nawina ndithu ndi mavoti ochuluka kwambiri. Mavoti ochuluka kwambiri. Ndiye kenako mwapita ku council, mmayidziwa bwinobwino ntchitoyi ya ukhansala? Ya ukhansala iyi ndimaidziwa kutengera pakuwerenga, chifukwa cha mmene ndanena kuti ndinali ku youth parliament. Nankhanga tomwe chatipasa platform yoti tizilankhulira achinyamata m'Malawi muno, mmene amakhalira ma MP akuluakulu. So zimeneja zinatipasanso danga lofufuza kuti makhansala ntchito zawo ndi zotani, ndi zinangondithandizira kukhala ndi ka knowledge kochepa. Yeah, so titapeza kuti tabwerano pa council, tawina, popeza kuti Blantyre is comprised of makhansala 23. Titafika amene paja napezeka kuti kuziona mkati muja, orientation itapita ku orientation, ndikumene naona kuti ayi, mwawina pa makakazi pano mene muchokera, koma mukafika muno nonse ndi makhansala. So imenenso inandithandizana kuti tichite mix up bwino ndi anthu, foti takhala kuti muna pa council pazikhala kuti pakuyang'ana kwambiri zipani ngati mene makhalira parliament ichi, ndoti zinakakhaso zovuta even journey from 2019. Koma dongosolo limene linakonzedwa kuti makhansala olo mu chamber muja mulibe kuti azipani akhala mbali ya mmangokhala based on alphabetical, zinatithandiziranso kuti no ndichite mix bwino ndi makhansala ena osa. A UTM muli pangati? A UTM 2019 tinabwerapo 4. Tinabwerapo 4, panali ya independent atatu and the rest anali makhansala a DPP, kupanga total ya Munakali follow a UTM mpaka pano? Ya, panopo tidakali 4, ngakhale kuti tinaluza mmodzi amene anajoyina mbali ina. Ndiye pa ma independent aja panapezekanso mmodzi amene anazajoyina UTM. Ndiye nakhala ngatibe nambala ya 4 tayibalansa, eh. Tsopano munadzachita nawo mpikisano wa u deputy mayor. Yeah. U deputy mayor amenewu ndinawuyamba 2019 nayimaso. 2019 ndafika pa council paja, tikupanga zisankho. Ndinayimira nawo and ndinagwa. Yeah, ndinagwa imene ndinapeza mavoti 4, chifukwa chokuti voting system ya makhansolo iyi, timaphatikiza makhansala ndi ma MP, so electoral vote ya pa Blantyre City Council ndi 31, ma MP 8, makhansala 23. Yeah, ndi nthawi imene ndinapeza mavoti okwana 4. Ndiye nditagwa choncho, nyambirizabe kumagwira ntchito ndi makhansala ena onse, kumachita zonse zoyenerera pangati pa council. Ndi pamene pamabwera chisankho china, because zimayenera kuti tizivota 2.5 years, 2.5 years. So 2.5 years itatha, ndimene kuna anayitananso chisankho china chimenenso ndinapikisana nawo, ndi chimene ndinasapeza kuti ndawina ndi mavoti 14. Ndikumva kuti mudali wang'ono kwambiri nthawi imene mmakhala mayor, deputy mayor. Yeah, deputy mayor mmene ndimalowa, ndalowa ndili ndi zaka 29. Yes, mmene ndimalowa pa 19 January 2022, I was 29, because I born in 1992 on 29 February. So ndine ndithu wapa leap year. So mu January ndi 29, imene nali kuti ndi history mwina mu mbiri ya Blantyre City Council kukhala ndi deputy mayor wachichepere choncho. Ndinamva kuti masankho amenewa adavuta kwambiri, ndipo ena amachitabe challenge mpaka lero kuti masankho sadachitike, chifukwa munachita masankho amenewa under ujeni challenge ya ku court. Zoona zenizeni nziti, and should we recognize you ngati deputy mayor lero? Yeah. Mukwamba mafunso? Eh, ndikwamva mafunso. Mafunso anu ali bwino kwambiri. Ali bwino kwambiri. Iya, musayambe kuchemerera mafunso. Ingoyamba ndikuyankha, ingoyamba ndikuyankha. Funso lanu always kamabwera pa interview yana Brian, maita kuzoti kukakha mafunso abwino. Oh, chabwino. Ndipo funso limeneli limodzi mwa mafunso Iyayi, tangoyankha ndi funso. Ndikuyankha funsoli. Kuyankha funsoli nkonena kuti masankho amenewa anachitika chifukwa choti ine ndimayimira deputy mayor, so ma challenger panalibe amene mwina anachallengeapo ma zisankho za u deputy mayor. Chimene ndikufuna kutanthauza apa ncholenga kuti ngakhale ma election a dziko la Malawi timanena kuti tripartite election, kuti ndi masankho atatu koma amachitika tsiku limodzi. Aliyense amakhala mkabokosi kake koponyera ma ballot paper ake, anthu Ndi opikisana masankho ake, apadera ndi masankho apadera apadera, koma akuchitika tsiku limodzi. So ineyo masankho amene ndimayimira, ineyo ndimayimira a mpando wa deputy mayor, andipo masankho amachitika tsiku limodzi ndi masankho amene amachitikanso au mayor, koma aliyense anali ndi ballot box yake komanso ma ballot paper. So masankho anga amene nayimira ine au deputy mayor, timapikisana 5, palibe amene akapanga challenge. Chimenechi chikutanthauza kuti ine ndithu mukhoza kuti legitimate mmene munafunsira muchoti yayi, ine nditengeni kuti ndine otsatira wa meya wa mzinda wa Blantyre, chifukwa choti masankho Koma you can confirm pa TV pano kuti ameya ndi amene anali ndi mavuto? Iya, ameya sindingankhe kuti anali ndi mavuto kapena analibe mavuto, foti ine concentration yanga inali pa deputy mayor, chifukwa choti kumeya kunali anthu amene amapikisana. Amenewo ndi amene angankhe bwino kuti panali mavuto kapena Mese ayi. Munali muja ni muholo momwe? Eh, tinali muholo momwemo, eh, komano kunena kuti ndidziwe kuti mwina make kuti anthu akangana zichani, iya, inalibe nazo. You can confirm kuti padali kukangana kangana? Kukangana kumene ndikukana kumene mukunenako, kunena kuti basi mandifunsa kunena kuti panali zovuta. Then ndikuti panali zovuta ku masankho a meya, sindikuzoti panali zovuta chifukwa ine Chifukwa nkhani concentration yokangana kangana yabwera ndi inu. Iya, nkhani Ine yokangana ndafunsa za challenge. Eh, challenge kodi ku challenge, so ta challenge kuti pali zovuta, mukuti pali So inu zovuta. kukangana kangana munakuona kuti? Iya, ili kumene kuti kumene mmachuleni kuti pali challenge, ndoti pali zovuta. So zoti ngati pali zovuta, pali kusamvana, si choncho? Yes. Eh, ndeni maendano mmene mukulankhulira inu muja kuti ngati zili choncho, ine sindingathe kuyankha. Chikuvuta nchiyani kunena kuti nzoonadi tinali ndi chiletso kuchokera ku court? No, kumapeto kwake ndinazamva kuti nkhanizo zili ku khoti, ndiye nkhani za ku khoti siziloda kuzikambaso kunja kwa khoti. Eya, kumapeto kwake apatapita nthawi ndinazamva kuti zinthuzo zili ku khoti, ndiye kuti tikambe pano zinthu zoti zili ku khoti, ablani tisokoneza. So anuwa au deputy mayor adalibe ene challenge iliyonse? Mpaka leroli. Sindinapezepo mwina amene ndimapikisana nawo kuti anakatchalenjapo ku khoti lililonse. Muganiza kuti adaona chani makhansala anzanu kuti akusankheni kukhala deputy mayor mwa anthu onse? Chifukwa ena amanena kuti mwina inu simmadziwa, Balaba ngovuta, Balaba ngwachamba, Balaba sungamuyambe, ulibe kalikonse. Aya, Brad, munamva ujo. Okay, because I have specific examples zakuvuta kwanu. Do you want me to go ahead? No. Do you want me to go ahead? Mukapitirira ndipeza kuti taikalaso isisi. Okay, chabwino. Yeah. Komano nkhani ndiyonena kuti Balaba sovuta. Ngati ndiyo munamva choncho, ndilemekeza kuti munamva choncho, komano ineyo sindinamve. Makhansala a Blantyre City Council adayitanidwa ku Sanjika Palace. Inu kudatuluka video, sangatipatse 20,000, muli mpasi, si mnali nonomo. Yeah, zimenezo zinali macheza. No. Munazipezeni upati. Kufanda kuwuzani kuti ili ndi umboni woti inu ndinovuta. Ah, ineso ovuta, koma zimenezo ndi munazipeza pati? Mbatserani kaye. Video idali ya inu, sinali ya inu? Panaenda video imene ali viral, and video imene inali pa masamba anchezo. Ya makhansala akuchokera ku Sanjika Palace. Yeah, ndiye mundipesese. Panali video imene kuti inaenda viral imene inali pa masamba anchezo, mundipesese. Yes. Ya, nde imeneyi tiyitenge kuti ndi nkhani ya pa masamba anchezo yakucheza, kunali ndithu kucheza kunyadilira mtsogoleri wathu. Komanso pena kumangokhala kunena kuti anthu timakhala ndi element yonena kuti atsogoleri timaganizira kuti mwina atsogoleri pamathu machitika zinthu zina zimene mwina iwo timaganizira kuti sakudziwa, kuti mwina atadziwa mwina akhoza kuti, aha, kuti zimene timakambirana kuseri ku zimene zachitika kwa anawo. So inali ngati mwina make chisangalalo kuti tingomunyadira mtsogoleri wathu kuti koma ife talandira, koma we put it in a joke way kuti mwina make message Munati bwa? Hmm? Munanena kale. Ya, ndikufunsa kuti munati bwanji mu Ya, video? munanena, inu munati bwanji? Munati bwanji? Inu munanena Chimene kale chinavuta ndi chani? Ya, ndanena kuti timangokhala tikusangalalira kunena kuti time imene inali kongonena kuti excitement, muzoti tikuchokera ku nkhondo yaikulu kwambiri ya fresh presidential election, ndiye kunali kuti mtsogoleri wabwera, citizen number one? Ndiye tapita ku nyumba yachifumu, eh? Kumangokhala malingaliro amene kumapeto kwake tinazazindikira kuti sanali malingaliro abwino, kungolingalira kuti tikapita kwa mtsogoleri ngati amene tikuyenera matumba mwathu mudzadze nthawi imeneyo, komano kena nono tisimaligaliro. Ochoka kunyumba munauza amayi, ndikupita kwa mtsogoleri, kolezani moto. Yayi. Amayi apitana. Ndi maligaliro. Apitana, ngongole zonse zidali nazo zija. Ablani, pokwera. Ndikuziwa pa program ino ndinu muena muzindifunsa mafunso, koma mutakhala kuti mwapita kwa mtsogoleri, mtsogoleri wa ziko, citizen number one, That's right. Mwanipezesa, muli ndi expectation ina yake, koma sinachitike mmene ilili, mupeza kuti mwina mwachita react in a different way. Koma later, the good thing ndimene ndikunena, later on anazazindikira kuti no, in leadership it's not always zimene tapeza pa nthawi imeneyo, koma I think tiziona kuti kodi utsogoleri umene ukubwera ndi wotani, because later on anazazindikira kuti ndi zimene zinakonzedwadi, osati kuti ena ake mwina mwake ma surroundings kuti mwina achosa, ayi, zinazapeza kuti ayi, ndimene danakonzera. Ndiponso makhanso ena anayendanso zimakhala momwemo zimene zono andi ndi zabwinobwino. So panalibe china chake. Do you have any regret kuti koma ndapangiranji zimenezi when you look back? Because those things, they'll still be there. Yeah, sure. Do you have any remorse or any kind of regrets? Ah, no. Ndapangiranji zimenezi? Ah, no, I have no regret. Palibe chimene ndalakwisa. Yeah, palibe chimene ndalakwisa. Nanga iyi yachambayi? Yeah, no, chamba sindisuta. Yeah, chamba. Amangofuna mizirani? Ah, isa ndiponso anthu sanandiganizenso fine chamba olo mowa sindimwa. Suta chamba ayi, mowa ayiso. Mntu wabwino bwino. Ndiye ukuyenda bwanji udeputy mayor? Ah, deputy mayor kuyenda bwino. Ndi anyadire kwambiri makhansala komanso ma MP apa Blantyre City Council. Ndi anthu ololera kunena kuti ngati nzathu ali apa, tizimpasa ma solutions ndi zinthu zina zonse zoyendereza kuti usogoleri uyende bwino. Moposaposa His Worship World, ndipo I think experience yawo ikutithandiziranso kuti olo udeputy wanga ukhale ophwekerapo, ofewa, is able to delegate, kupanga advice ya, komanso makhaso amene ndafotokozera onse, ayi, ndi zabwinobwino, ukuyenda bwino. The biggest challenge imene anthu amakamba za mzinda wathu wa Blantyre nkuti uve kwambiri. Mukuchitanji pa nkhani imeneyi? Tikuchita zazikulu kwambiri. Pofuna kuthana ndi uve umenewu, and panopo ndikhoza kunena kuti mwina uve umenewu mwina wangotsalira mmalokeshoni. Ah, mavenda mBlantyre Kumene ndikupita. Akumayala mphepete mwenimweni mwa msewu, nthawi zina kuchita sowa parking kumene, yet mayor tili naye, deputy mayor tili naye, and people now begin to ask kuti kodi tili ndi mayor, tili ndi deputy mayor, kodi chimovala nkhosi chimungovala basi? Brian Banda, nkhani imene yachita bwino mwayibweresa imene chimene ndingapemphe pano kudzera ku program yanu ndiyonena kuti I think so panopo tifunika citizen action. Citizen action ikufunika kwambiri ma residents amuzinda kuno wa Blantyre. Ndikukamba izi kunena What kuti does citizen? Citizen action. Oh. Nzika zitengeponso mbali. Yeah, but I'm talking about today. Yes, ndinenso ndikamba so lero liso. I mean, panopa- Ndipo ndipereke ma example zimene nzika zina simufunanso kuthandizira pamene Blantyre City Council ili kalikiliki kuonetsetsa kuti mavenda aja tayika m'malo moyenerera. Panopo mmisika kupita mu muli empty. Tapita msika wa Chiromoni, mukapeza kuti muli empty. Tapita msika wa Kamba, mukapeza kuti muli empty. Anthu achokachoka mene chabwera mucha mma street. Go ku msika wathu Ndilande, mukapeza kuti kuli empty. Kumasamba konse kuli empty, anthu apitapita mma street. Now tikunena kuti anthu aja abwerere m'malo muja. Tinakonza njira zosiyanasiyana, mpaka panopo njirazo zidakalipo, tikupanga mogwirizana ndi amala Police Service ndi ena onse. Koma chimene machitika kuti mungoona kuti anthu aja akuchosedwa, mavenda aja, nawo kumapezeka kuti aena amene muli ndi ma political mission mwina kusogoloko olo madera mwanu olo mwina ena anagwa, mundipesesa, amapeza kuti akukamba kunena kuti Blantyre City Council chimakuzowa kungothamangisa mavenda, sakuafunira anthu zabwino, kodi anthu azidya chani, economy yavuta, everything, pamene anthu aja Koma akabwerera. Mzinda umakhala ndi ma bylaws, isn't it? Yes. Yeah. So what is wrong kungotsatira zimene malamulo a mzinda amanena? Ndi zimene tikusatira panopo. Timukhoza kuona kuti tinali ndi zinthu zimusayiwalenso kuti timayendera ndi ma politics zimene zikuyendera, ndiye tinali kuti timakhaso tikuyendera kuti atmosphere imene timakhala nayo, atmosphere imene timakhala nayo. Yeah, atmosphere Munanena mawere nani, ndimafuna ndimve zimayendera chani? Atmosphere imene timatha kukhala nayo mu Yeah, but society. I'm looking for a strong word that you use. Kuti political cha? Mundipesese. Mundipesese. Atmosphere imene timatha kukhala nayo imathanso chita mane kuti ma actions amene tingatenge kuti tithandize nzika zathu, because Blantyre City Council mati taking the city back to the people, Kuitenga city chokubwezera kwa anthu, ndiye tikuyenda njira zonse zimene tikutenga tikhalenso kuti tikuthandizana nawo mavenda zathu. Ndiye mavenda aja ali, ndikupita komweko. Mavenda aja ali ndi leadership so yawo, mmaziziwa zimenezo kuti amakhala ndi makomiti zawo kumene amakhala kuti ali ndi chairman, wotsatira komiti ndithu m'misika atu tukababatiza, ndiye timapeza ka anthu amene aja engagement yabwino. And panopo zimene Blantyre City Council ikupanga oni kuti mavenda aja onse achoke mma street, abwerere m'misika mwawo mmene muli panopo muli empty. Mbali imene amavenda ndikapeza Zichitika? Panopo ndisapereke specific kuti deadline ndiliti kuti tikhala Koma niyo titamaliza zimenezo. Mumadutsa Koma Blantyre CBD. Yes. Mumadutsa. Yes. Mumaona anthu atayala katundu wawo mtala mwemweni? Yes. And you feel good about it? No, I don't feel good. That's why tikunena kuti pali zochitika zimene tikupanga, zimene ndanena kuti tikutsatira njira zonse zoyenera kupanga, koma zimene ndanena zija zoti sitikufuna panopo kutchula mayina mwina azisogoleri ena amene afuna kuti Yankho munatipatsa kale, koma mwalithawa. Munanena kuti zimatengera political Ayi. And I think that's where the problem is. No. Yes. Zimene ndikamba zoti mmabwesa ndi anthu ngati, kodi ndinoti anthu ngati inu, koma ndinoti anthu ena amene amakhala kuti ali ndi mwina political ambition ina yake imene akuifuna olo kusogolo, olo ayi akudana mwina ndi mtsogoleri weno ake, ndi amafuna So, kutenga mileage. Now tikamapanga zimenezi amapeza kuti akuwapopanso anthu aja, zimene sizingakhale zabwino. No, And njira yowachosera mavenda, sitingachose mavenda njira yotena kuti mwina mwake pazikhala nkhondo. Timafuna kuyenda No, malamulo engagement akunena yabwino. kuti munthu asayale mphepete mwa msewu. Yes. So what is political about it? Chimene ndikukamba pano chonena kuti tikamakhala kuti tikusatira zinthu zimene Munthu timakhala ndi akachotsa apeza kuti pakati pa tinachotsa samabwereraponso. Ndiye wina wakawo zitibwerera. Amapezeka kuti I think kandi okhaokha kandi chani, zimene tikupanga no investigate kuti vuto limene limakhala loti anthu azingobwerera ku street ndi chani. Tilipeze vuto imene tilikonza. Kodi anthu andizonena amakhala kusata makastoma kuti kumene amagulisa? Misika imene samafuna kukhala m'misika mwakuti vuto nchani? Vuto losakhala m'misika, anthu oti maliona kuti si reason yeniyeni, chifukwa choti ndikumbukira last time amakamba zono kuti ya kuno sitimagulisa. Tati ya a Brian Banda akafuna kuti masamba ayang'ana mu street monse, akuona sakupezeka, akuzoti masamba amakapezeka msika wakuti wakuti, definitely a Brian Banda apita umene akagula. Koma chimene chikufuna nchoneti kuti mukapita pafupifupi mukuthamangiranso kuja, simukuapasa kuti makastoma anu azolowere kuti msika wakuti umene So umapezeka. Tiwale kuti tikhala ndi clean cities chifukwa choti mukachotsa anthu ena anena kuti mavoti athu amene wamusachotsa. No, musaiwale. Ndipo mavenda tikugwira, tikupanga chilichonse choyenerera kuti mavenda amene tachotsa, ndipo tachosa, achoka, apita mmisika yawo ndipo azipanga business When? yawo yabwino When? bwino. This is Posachedwa. June. Posachedwa, sadandaula. Give me a deadline. Ayi, Mupanga no, posachedwa, posachedwa. Tikamaliza kwachosa, I think sazakhaso ndi interview kunena kuti look our city and panopo kukoza kuno kuti Interview ino kuti even kuti tamaliza kuti yatona mmisika yatha, mukhoza kukhala polo pa news, mukhoza kuti ponya pamene Muona ngati kulira twina interview, tingogulira tumalo. Ayi, koma tikupanga chilichonse chothekera. Tichite break pang'ono. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndi a deputy mayor mzinda wa Blantyre, Councillor Fane Balaba, amene ndi councillor wa Ndilande Nyambadwe. Yes, Nyambadwe ward. Nyambadwe ward. Yes. Nyambadwe ward. Tichite break pang'ono. Akutipatsira program imadzulo ano ndi Rainbow Paints. We'll take a short break. We'll be back in a moment. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Tikulandireni ku gawo lathu lachiwiri komanso lomaliza madzulo ano la program ya Times Exclusive pano pa kanema wanu wa Times. Ndine Brian Banda, ndili ndi kodi deputy samakhala His Worship? Amakhala the deputy mayor. Or just the deputy The mayor. deputy mayor. For Your Worship ndi Koma anthu anazoloma ngoti Your Worship, koma Your Worship ndi mayor. Kodi ichi mwavala nkhosi si ndiye umeya? Ya, ichi ndavalachi ndiyo deputy mayor. Oho, moti chimene chikungoba munthu ndi waba utepe mayor. Ichi chili chimene cha polisi. Oho. Anthu amati chikangobedwa ulokusowa ndoti polisi wachoka. Zoona, eh. Ndiye ndimene alili katundu amene. Oho. Inu simungagwire utereko. Ayi. Ayi, osagwira, ayi, simungakungogwira olo mumisala mkhozo. Ah, msabeni. Katundu osagwira kuti mumpeze kuti alowe nkhosi pamakhala njira. Msabeni. Si kampeni ja ndi njira kuti munthu ukapeze chimene chabwino. Ndiye process yake ndiyo vuta And you kwambiri. feel very contented kuti munachipeza chimene? Kwa basi, makamaka kufira kumene kumatha kubwera chifukwa cha ndikayang'ananso age kwambiri, monga munthu amene ndili ndimakhala ndi chidwi chofuna kuthandiza achinyamata kuchita realize kuti nawonso akhoza kukhala ma decision making bodies mu society, kaya kumizi kuja, kaya pa district, kaya pa national. Komanso zimafunikiranso kuti wekha uzilimbikire, uchilimike. So kufika chonchi, ndimanyadira kwambiri ma council members amuzina. Nangase anthu amanena kuti anyamata ndi atsogoleri amawa. Anthu ambiri amatero, ndiye I think nkona tikutsutsana. Ndipo mbali imeneyi ya usogoleri wa chinyamatawo, ndikuyamikiranso kuti mukanthawi kochepa akaso ndachitako masukulu angapo amenenso okhuza za youth in leadership zimene zatithandizira. Kuti anyamata si atsogoleri amawa? Ine ndikutsutsana nazo. Ndikutsutsana nazo kwambiri kuti anyamata ena tikhale atsogoleri apano. Kutereko pano ndikubweranso ndi advocate ine imene tayiyamba yonena kuti ma political parties athu kuno ku Malawi, mwina ndi nthawi yonena kuti position ya youth director. Izikhaladi kuti munthu yoti it's a youth. Kuteko posa Kumaliza kukhanswa komweko. Iya, zimenezo zoti ukamba kunena kuti mmene ndakamba kuti uku ine tikuyang'ana usogoleriso anyamata akhale mzochitika chitika. Oh, chabwino, eh. Now ndachitako political leadership under Center for Young Leaders in Africa, makapangidwa Zambia. Imeneyinso ikuoneka kuti inatha kundilumikiza ndi achinyamata osiyanasiyana. Nawo imene sindikamba pa udeputy mayor paya, koma ndingokamba nokuti achinyamata achite realize kuti ndi nthawi yofuna kutenga maudindo. Ndimvesesa, ndi kumene ndikuyang'ana kwambiri. Ndi zimene zinatithandizira kukhala networking ndi achinyamata osiyanasiyana ochokeranso zipani zosiyanasiyana, zipani zonse zikuluzikulu zimene zili ma MP ku parliament. Tinapanga nawo training imeneyi ya under Center for Young Leaders in Africa, program imene ichadwa kuti Program for Young Politicians in Africa. Tibwerere ku city council. One of the concern imene Amalawi ambiri ali nayo ndi ya nkhani ya malo. Malo? Yeah. Kuti atani malo? Tsiku lina tidzadzuka mu Blantyre nkuzindikira kuti malo onse tidagulitsa. Tinagulitsa. Palibe kuopsa kwakenso nkoti ogula ambiri sinzika za Malawi. Kuti malo tinagulitsa, kuti kugulitsa ngati malandlord ake ngati mwina Blantyre City Council kapena, because mwene tibwerere ku council, nkona ndikufuna ndidziwe mene kugulitsa kwake ati, because Blantyre City Council sitigulitsa malo. Ayi, Blantyre City Council timapereka malo kuma developers kuti achite develop. Ya, ndiye mukakamba kuti kugulitsa malo, nkona ndimafuna kuti ndidziwitsitse two. Chinanso, anthu amatha kusokoneza makapa za malo mu mzinda wa Blantyre, mwinanso ndi mizinda yonse, koma poti ine ndi wa Blantyre, tizikamba za Tikapeza Blantyre. Blantyre, yes. Blantyre muli ma landlord osiyanasiyana. Mala Housing ndi landlord wa malo ena Blantyre. Department of Land and Minister of Land ndi ani akeso amalo. Minister of Land. Iliso ndi imachitanso manage malo mu urban, mu Blantyre momwe. Blantyre City Council so iliso ndi malo awo momwe muno, komanso ndi paliso ma private landlords so ena amene alipo. Ndiyo mapezeka kuti mwina mwake amene mukuganiza kuti amene titi sinzika ya dziko lino, mwina wagula malo kudzera ku ma landlord enawo, koma mwina anthu akhoza mangoyang'ana kuti ndoti ndi Blantyre City Council imene yagulitsa malo kwa anthu ngati amenewo. Mwina chimene chonse anthu atachizindikira kuti kuli ma landlords mu mzinda wa Blantyre. Whatever you, please proceed. Yes. Yeah, but chimenechi chikhaledi uwali kuti tikhoza zazindikira zimenezo, koma vuto limeneli ineyo ngati wachichepere chabe ndinalione fanenso, nimalidandaula vuto limeneli. Okay. So you know kuti there is a problem. Yes, there is a problem, koma problem yake imakhala kuti cause problem ndimayiona kwambiri ndi poverty. Anthu ena amatha kupeza malo, kuchita mwayi kupasidwa malo, tibweresa maplan abwino kuti tifuna kuchita develop even ma residential areas amene apeze kuti ablana apasidwa plot, akwanisa kuyilipira, olo ayi angoyilipira hafu, akulephera kuyilipira, akumpeza munthu wina, "Tandilipirira ni balance inatsala iyi, kenako ine ndikugulisani malo aja." Apita kwa munthu, mpeza kuti mwina makolo kubwera pa Blantyre City Council paja, malo amene ali under ife mwina anaperekedwa kwa anthu Amalawi ambiri, koma Amalawi aja anapeza kuti atani, agulitsa chifukwa chani? Umphawi. Ndiye kukonza kwa vuto limene ndi kukonza ntchito za economy kuti anzika za Malawi zikhale kuti zikuzidalira pazokha, zoti sizinganyengeke kuti zigulitse malo, kuti fa amatha kugulitsa malo kuti agule chakudya anthu, kuti amuna atazana And it has gone worse kuti mpaka mapiri. Phiri la Soche is almost gone. Inuyo asite mukumaona anthu akumanga mpaka mwamba mwapiri, kukabwera mvula yoopsa kumene kuja ndi disaster. Yeah, encroachment imeneyi, Brian, vuto limene lili anthu, funso limene lachitanso bwino labwera, chifukwa blame imene mukuinena imene ndoti Amalawi ambiri amatha mangochitanso blame council kuti anthu akungokwera, akungoayang'anira. Timapita kupeza kuti anthu akwera phiri muja kumaka agumulira ma demolitions ndi zina zotero. And mudzoti anthu kukhala mtawuni muno, kuti akhale kumalo kopanda madzi, kuti akhale kumalo kopanda magetsi, ndi zinthu zoti survival yawo ikhoza kuvuta. Ndiye mapezeka kuti malo amene ajawa, because ma system asali integrated, ESCOM, Water Board, mwina Blantyre City Council, ma citizen ndoti mathoka zonse ikuchita provide ndi chani, council iji. But pamene peza kuti anthu aja akwera, ife tikualesa kuti masa akuyenera, later on tidzapeza kuti mwapitapo nthambo za magesi, mwina nthawi ina kwapitako mapaipi amadzi, anthu aja akuapasa, akulandira chani, ma service. Zimene zimapeza kuti anthu aja pang'ono pang'ono akhazikika, kenaka anthu aja achuluka, zimapeza kuti Blantyre City Council ikulepherana kuti achotse, koma of course yakhale kwa Pa nthawi imene akumanga at foundation level. Inu mmakhala muli kuti Blantyre City? Mmene ndanena kuja, ngati munanditsata bwino, ndanena kuti mapeza tikuagumulira. Ndikupasani example ya ku Ndilande uku, takhala tikuagumulira. In 2017 anthu anagumulidwa kwambiri. Kunakhalanso nkhani kuti ayi, anthu achipembedzo cha chipostori agumulidwa kumeneku ndi anthu akumacha, something like that. Mapeza kuti Blantyre City Council kupanga chilichonse chotheka kuti malo awa ndi mphepete mwa mtsinje, anthu sayenera kukhala, malo awa ndi amphiri, anthu sayenera kukhala. Koma ndimene ndikuona kuti kupita kwa nthawi kumapezeka kuti anthu ajaso akambolandira ma services zimakhangaza khazika. Ndimaganiza kuti, tikuganiza kuti, ine ngati soko kuganiza kuti akhala kuti anthu amene aja akumanidwanso ma services ngati ndikunenawo, anthu aja pano akumatsika mosokha kuona kuti azikhala banja akhala. So you want to blame ma service providers? I'm Kuti not, chifukwa choti a Water Board apita kukapereka madzi, amagetsi apita kukapereka madzi, I'm not akumazipanga zinthu chokhala za serious? Yes, zimene ndikunena kuti I'm not just blaming them, koma mwina pempho nali yonena kuti mwina ndi nthawi yakwana yonena kuti ma service provider enawo tinakama tipange integrated system iyi kuti tizitha kudziwa kuti malo awa awawa zakuti zakuti zisamatani, zisamachitike. Ndimamva history kunena kuti even Chemusa Mbayani simayenera kukhala malo okhalako anthu. History yetu kuti samene okhalako malo okhala mwanu, malo aja anapeza kuti zavomerezeka, I think it's around 2005, kunena kuti basi, I think kapasine madzi kumene kuja unapeza kuti kwakhalako chani, anthu. So zinthu ngati zimenezozo zimene zimapangisa kuti malo aja ano kenako azingokhala ngati akhazikika kuti ndi malo okhala. Ndi nthawi kuti tizisinthe kuti tikonze tsogololi. Padabukanso nkhani pakatipa yoti popeza za masankho a umeya ndi u deputy mayor sizikulongosoka in the past ma elections amene achitikawa, and there is so little to show, tikakusankhani palibe chenicheni chimene tikuchiona kupatula kuti abalaba anakatsekulira KFC atavala cheni chawo nkhosi. There is so little to show. Tidzisankha tonse umeyawu, ifenso anthu okhala mBlantyre tidzifunsidwa kuti titenge nawo mbali kusankha meya ndi deputy mayor, chifukwa kumene kukhala ngati kumachitika zachibwana kumasankho ongosankha anthu 23, pamene mBlantyre muno tilipo ma thousand, ma thousand. Inu mukuiona bwanji nkhani iyi, abalaba? Nkhani iyi ndikuiona bwino kwambiri. Ndikuiona bwino kwambiri and ndine mmodzi mwa osapota kuti takhala kuti mwabwera dongosolo limenelo ndi zabwino, ndi zabwino fa dongosolo limene sitilingobwera. Dongosolo limene libweranso ndi mphamvu za meya. Mphamvu za meya ku Malawi kuno, it's a ceremonial mayor, it's a ceremonial mayor. Andimvetsetsa? President akhoza kubwera mu mzinda munomo kupezeka kuti osamudziwitsa meya. Mundimvetsetsa? Wasiyana ndi executive mayor. Executive mayor. Zosiyana kwambiri. Ndiye zimene mukunena kuti zoonesa nzochedwa, kudandaulanso kwambiri cha decentralization, kuti decentralization Pa president pamunati bwanji? Pa president kuti kuti amatha ndanena kuti president amatha kulowa mu mzinda olo osamudziwitsa meya. Mundimvetsetsa? Amatha kulowa, akhoza kulowa kumudziwitsa, akhoza kulowa osamudziwitsa. Zimayenera Zimene kukhala bwanji? kutanthauza, aya, zimayenera kuti mu president akamalowa mu mzinda uliwonse amudziwitse meya. Kaya ndi chairperson wa district council imeneyoyo, all 25 councils in Malawi zimayenera kukhala choncho. Amene akukonza madongosolo a president aja azitha kudziwa kuti oh, akulowa mu Blantyre, anziwise meya wa mzinda wa Blantyre kuti a president akulowa, a vice president akulowa, even ma ministers aja. Ndipo ndiyamikire a minister a minister a Lands. A minister a Lands. Yeah, minister wa Lands adasoka akubwera Akawale. akubwera kuzagwira ntchito zawo, anabwera pa council kera score, kubwera ndithu kunena kuti andikhala muzinda mwano muno, ndikhala mu 2 days. Ndayamikira kwambiri. And ameya ankuti akukagwira ntchito zina, anandituma ine kuti ndalandire. Ndinamva kukoma kwambiri. Koma zonena kuti mwina Zimene zimayenera kukhalira. Zimayenera kukhala choncho. So maminista ena amangolowa mu mzinda? Atha kulowa munomo, kukhala molo 3 days basi, kumaliza ntchito zawo, kubwerera. So amayenera kuti akafika abwere ku council? Keta score basi kuti ah, tili muzinda Inu muno. mutavala cheni imene mwali. Kwalatira. Komano nkhani yonena kuti mene munena kuti it's little to show, konena decentralization, mapeza tolo zambiri zochitika. Mapeza kuti mukupanga be link to mother ministry imene local government, for example ma locals. Ndiye kuti kumene kuchaso ndoto zikupita mpaka nanga imagine say alikale ku Office of President and Cabinet, ndiye makhanga. So kwanza kuti council decentralization singapangenso ma decisions awo pako, zikhoza peza kuti mwina mwakuti ufuna tipange zakuti, mwina ma directive ena abweraso mwina ochokera ku National Assembly. Ceremonial ndi executive mayor, kwa amene akutionera, zimasiyana bwanji? Ah, zimene ndikunena kuti mphamvu. Ndizikupakisani ma example mwina ndi ma cities ena amene muli mwina ku executive. That's right, yeah. Tingoperekeza example kuti mwina Johannesburg mapeza kuti executive amabwera pa office Daily. Daily. Mani pa Friday mu office. Ali ndi office yake. Office bwinobwino. Okay. Of course masalmono sali ndi office, koma tikuyamba kuti munasunga mathu mangobwerako daily. Ndipezeza koma ano ma examine obwera daily, ma decisions, even kumatha kukhala ndi kupanga approve ma payments. Ndipezeza executive mayor, pamene mwina kunoko zimene sizichitika. Malawi kunoko ndi maiko ena amene tikuyuza ma ceremonial mayors. Ndiye itakhala kuti yatheka imeneyi yonena kuti izivotedwa yonse, singangobwera kuvotedwa yonse kuti munthu munomo ma constituency 2025 akhala mu 20, pamene akhale 10 ndiye mayor adzitenga mavoti akose kuja. Ndiye mphamvu zake zikakhale izizi, iya, ndoti akakonzanso ije ndoti akuphonya. Ndoti akhale executive mayor. Ikwene ikhale executive mayor. Eya, kuti munthu akalimba kuti apange kampeni kusoja nkuwina, term yake 5 years imenenso zikhalira fa ndimene zimene okhalira, ndiye kutinso mphamvu zake no zikhaleno mphamvu zenizi, ndipo muzaona change yayikulu kwambiri. Mwakhala pa mpando zaka zingati tsopano? Za udeputy mayor talowa chaka chomwe chino, 2022 pa 19 January. So chimene mwachita chikhalireni, chimene mungachiloze mchota? Chimene tachita Tsekulira KFC. Ah, kodi KFC abrad yakupwetekani kwambiri? Pamene ndinakuonani mukunjanjanjanja pamene amakajetsa Kentucky. Kentucky Fried Chicken. Ayi, zina mwa zina ndi zimenezi za makamba za mavendors, kunena kuti fa pa nthawi imeneyi tachosa mavenda masanike maulendo awiri mogwirizana ndi Blantyre Police. Tachitako zimenezi, komanso takuthamangisa pa zituko zimene timene kuchita implement, chifukwa panopo tamba misewu 5, tikhala tikuyala misewu 9, matambaka ndi misewu 5 zimene zikuchitika mu period imene motsogozedwa ndi His Worship Councillor Ward ndipo the mayor. Zimenezi zimene takhala kuti tikugwira, komanso kubwezesa maubale ndi anthu amene ali ndi ngongole ndi Blantyre City Council. Mwina nthawi inake munamva kuti Blantyre City Council inapanga ka exercise kotolera ndalama kuti mwina make zimene mwina mukutidandaula ngati tipeze magalimoto azinyalala, zimene zija timakhala ndi credit kuti misewu ikakumbika kumbika mwina tisamangodalira kuchita outsource, tizipezonso tinaso zimene zikugwira. So tikukonzanso zinthu ngati zinthu zimenezozo, komano zimenezo ndoti zizikhala zikutuluka chakusogoloko because chilichonse I think chikupangidwa. Timamva za political interference, anthu umabweretsa kaya ndi magalimoto awo, kaya ndi mabusiness awo through ndale ku council uko. Mwalipeza vuto limeneli chilowereni umeya? Ayi. Oh. Ayi, sinalipeze. Kulibe? Ah, sinalipeze, ndipo na nthawi imene ndakhalayi kufika panopo, I think ndikhozonena kuti vuto zimenezo zokulibe, chifukwa choti mwina ndoti ndakaziona. Munamva kuti zimachitika? Ah, sinazimveso mbuyo molo chibwerere ngati councillor 2019 kuti mwina mwake, because apa ndo ndachitanso mwayi kuti takhala ndi mabomoso awiri. 2019 talowa inali kuti DPP tisanazachite masankho achibwereza, koma silinalionenso vuto limenelo olo DPP malamulo. Kuyankhula ngati wandale kapena kuyankhula Kulankhula chilungamo? Ayi, kulankhula chilungamo. Oh. Kulankhula chilungamo. Pakhalanso pa kudandaula makamaka pa nkhani ya kalandidwe ka katundu kwa mavenda. Much as we are appealing kuti pakhale cleaner cities, nthawi zinanso akuti you go overboard kuwalanda anthu their merchandise mwachipongwe. Vuto limene limalimva, and what are you doing about it? Ah, vuto limene sinalimve. Oh. Vuto limene sinalimve, monga ndinanena kuti as mavendors aja amene akuchita street vending aja amakhala achokera m'misika amene muli leadership. Ndiye ndikakhala kuti kufuna No, kupanga zinthu zochosa- pali galimoto ya city imene imayenda mtown kumalanda zinthu, amalanda mwachipongwe. Okay, te komano sinamve kuti amalanda mwachipongwe. Simunamve? Yeah, sinamve, I think Simakhala nkhani mpaka zina zidakafika ku court. Simunamve, a deputy mayor? Ayi, sinamve. Mumakhala mu office ko? Iko basi. Palinso nkhani ina imene inamveka kunena kuti you want to establish what they call metropolitan police. Yes. Ndiye kuti city ya Blantyre ikhoza kukhala ndi apolisi ake, chifukwa akubomawa nthawi zina mukatenga amakhala odula. Kwaba. Ili pati nkhani imene? Nkhani imeneja tiyamikire boma kuti lili nazo chidwi kwambiri chinthu chija okuti chikuyenda ndithu mofulumira, because so chiliso mu mbali imodzi ya ma reforms athu apa Blantyre City Council. Yeah, ndiye tikuona kuti chikuyenda. Panopo zili ku Lilongwe, onena kuti kunali ndithu. Tikuyerekezera kunena kuti tikamati next year tikhale kuti tithu yayi tayenda mtunda kuti tikhale ndi imene zitchedwa kuti Blantyre City Police is take ya anthu ma training anthu achita, ena apita kukaona kumene kuli ma city amene ali ma police ngati amenewo kuti zimene okhala bwanji. I think zonse zachitika panopono, tikupita no kumapeto no kuoneno tikhazikitse, so imene ikhala posachedwa. Ubwino wake ndota? Imene ubwino wake itithandizira kuchepesa kuononga ndalama kumene timakhala tili nako tikamafuna kuti tichite hire anzathu apolisi amene tili nawo pano, madula kwambiri. Ndiye kuti mbali imene tikhala kuti tachepesa, komanso no nanga si ikhala kuti full time. Pamene pano timayitana amalo Police Service tikakhala tili ndi issue ina yake, specific target, komano pamenepo izakhala kuti ndi chicho and izatithandiza kwambiri kuchita enforce ma bylaws, ma bylaws aja kuti so ndi polisi yathu ndio tazichidwa enforce. For example, tingopereka bylaw imodzi yonena kuti mwina anthu asamakhale nda agalu atatu odusira atatu pa khomo, koma peza kuti mwina mmalokeshoni magalu dawerewe magalu ndochuluka kwambiri. Ndingopereka example. Ocha, koma bylaw imati agalu angati? Yathu ya muzinda muno ndikunduka kupereka example kuti ife yathu timakamba za agalu atatu, osakhala ndi agalu oposera. Munthu asapite kukhala ndi agalu atatu. Agalu 10. Eh? Ya, agalu 10 town, koma anopezeka kuti zimene ziyakuti nanga ya agalu yomwe tikatenge hire la polisi acho, tiziyang'anani muzi amene ati agalu 5, tizipha ena, ndiye kuti ndalama. Zoona. Makhanso ndosauka. Ndaonanso kuti of late ameya ndipo ndinu mumavala mikanjo, kumayenda kumatseka maofesi. Mulibe zochita? Zimene zija sizochita mwatera plan band, mukutanthauza choti Ndikufunsa, chifukwa kuchitochenera tidzipewa kumayenda kumatseka maofesi. Palibe njira yabwino? Eh? Palibe njira yabwino imene mungayitsate? No, ndoti njira zina zonse zolumikiza ndi ma residents athu makhala kuti zachitika. Ndiye imakhala kuti chifukwa imene imachitika, council ijayo ndiyo kupanga ma policies, kuona kuti kodi anthu awo zikuchitika. Ndiye timachita check azathu aku office kuti kodi implementation ikuchitika. Ndiye pena kumakhala kuti ukapangadi check kuti ayi, inu mwina anthu zimenezo zikuthandiza bwanji, foti oti tikwana monga munanena kumapena timakhala no ife atsogoleri. Ndiye timapita nomene chomakaona kuti kuti zikukhala bwanji, munandidwa kalata iyi, munalembedwa kalata iyi, zikuone kuvuta kuyendesa chikuzama olosabwera kuzayambapo. Ndiye makhala ngati kuti ndi njira yomaliza, komano ndi njira imene at last tinaona kuti yatithandizira. Yatithandizira chifukwa choti tinaona kuti ngongole zina ndithu tinatolera. Inatithandizira. Pamene tikupita kumapeto kwa program iyi, politically mwafikapo kapena you have bigger aspirations? Ndafikapo mthandizo chani plan? Pandale. Pandale. Mufuna umeya? Ayi, panopo tikambeza udeputy mayor, ndiye tikambeza mautsogoleri. Iye ndifunsa kuti are you contented, ndinokhutitsidwa? Ndili mu Pamene teremu mwafika? yanga. Ndili mu teremu yanga ya udeputy mayor and teremu imeneyi pa 2.5 years ndili mkati mwa ndime imeneyo. So pano tikugwira ntchito za position imeneyo. Koma kuti tikambenso kunena kuti kodi pakachoka pamenepo mukuyenda bwanji, tisokoneza. Koma linali khumbo langa lonena kuti Kusokoneza. Tisokoneza. Kusokoneza wekota. Yeah, tisokoneza kunena kuti tikhangati anthu tikwasokoneza, tisasokoneze anthu. Ndikufunsa Pa inuyo chinthu chachinecha ine kukhala deputy mayor pa msinkhu umenewu, Chabwino. kodi mapulani a Blantyre ndi otani? Ndi tikambe zimenezo. Takambatu. Takamba kodi. Takamba. Chimene ndikupepera pano next Funso litu ndilopheka. Kuti chani? Simple question. Kuti chani? Mwakhutitsidwa pa deputy mayor apa? Kuti Kapena mufuna chisoti cha umeya tsogolo muno? Which is a simple, straightforward question. Kuti tipeze, okay, kuti tipeze position ina, tikuyenanso tibwerenso ku general election kumudzi. Ndiye zimene ufunsazo. Ndiye kuchoyamba munakatifunsa kodi kumudziko muyimaso khansala kapena musiya pompo kapena mutani? Funso lake lilomwelo. Okay, chabwino. Ndi khumbo langa lonena kuti ku Nyambadodi, anthu aku Nyambadodi akatiyeza tikamamaliza teremu imene anatipasa mu 2019 kuona kuti tachita bwanji. Yeah, because ndinakakonda kuti the roads, tala uja adatheratu mnyambadwe. Nyambadwe. Tala anatheratu, yet we have a councillor. Yayi, tala anatheratu Nyambadwe. Ayi, kuli anatheratu. Mapotholes ochuluka kumene Anatheratu. tikhale tikupanja and mapotholes amatithandizira anali Roads Authority, komano pano pono atipasa kuti tizipanga ma potholes kosotoka pa council, zimene zili zabwino. So ntchito nga zimene zozo ndoti tikhale tikuzikonza, ndi musadandaule, ndizoti makhala Nyambadwe momo, komano tikonzamo, musadandaule. Komano chachikulu nchongonena kuti anthu aku Nyambadwe odi. Mukakhala muli komweko, mudzandivotereso 2025 kuti ndidzakhalenso khansala. Ah, yetu masankho ndapempherata baba. Masankho a 2025 Ndapempheratu Oh. kuti 2025 ndi khumbo langa loti ndizaimenso khansala, ndiye mudzandivotere. What is there that you can show the people aku ward yanu? Aku ward kwanga. Kuti mwachitako chani? Mogwirizana, because ndine khansala, timagwira ntchito limodzi ndi a MP, ndipo a MP yanga ndi Aishmael Mkumba, and mogwirizana ndi Aishmael Mkumba tachita zitukuko zosiyanasiyana oti Nyambadwe CDSS imene napitapo ine ndanena, since 1985 sinakhalepo ndi administration block. Panopo tikukamba pano ili ndi administration block imene tinayikonza kumeneko. Tikukamba panopo, Blantyre Girls mumangoyona kunsewuku kuseri kuja mpanda unagwa kalekale, tinakonza mpanda umenewo. Tayikako makioski amadzi amene anthu akupeza madzi pafupi, azimayi athu kuyenda tundotali mtawuni. Tikakamba ma foot bridge, tayikako kumeneko, kumaina ake ndi achilokolo oti mwina simungathe kazo, koma mutakhala ndi nthawi kubwera Ngati muzaona maina ake kumene maina ake ngati tili ndi Mzikiti foot bridge, chifukwa choti uli pafupi pa mzikiti, maina ake amakhala ngati amenewo. Ena amatokhala pa munthu awotchuka amene ali pafupi pamenepo. Eya, ndiye zimenezo tachita. Komanso pa Nyambadwe CDSS pomwepo tinapezapo mwayi ndi mabloko a USAID aja, tinamangapo mabloko awiri zimene tamanga in period imeneyi, oti secondary inali ndi mabloko awiri, pano ndi mabloko 4, oti zimenezo nzambiri zoonetsa. Afane Balaba, deputy mayor wa mzinda wa Blantyre, what a interesting discussion we have had madzulo ano. Your final thought, ndimafuna kuti muyang'ane kamera yathu apo, mwauzanji anthu, nzika za Blantyre? Your final thought for tonight. Yeah, thank you, Blan Banda. Chimene ndingauze Malawi onse ndi nzika za mzinda wa Blantyre ndichonena kuti tiyeni tikhulupirireni azisogoleri athu. Pamene tikuona kuti mwina sipakuchitika bwino, tisathamangire kuachita criticize, koma mwina tapase mfundo zimene zingathe kukonza dera lathu, dziko lathu. Chimenechi chimene ndingapemphe makamaka. Maomalizitsa kwambiri, ndingonena kuti people in Malawi and residents of the Blantyre, they should trust the process. Which process? Trust the process. Yokanika Any kuchotsa process. Yokanika kuchotsa mavenda mu It's mu a town. process, so you have to trust the process. Deputy Mayor Balaba, dzina lufanana ndi ucha adankhomera No, this Balaba, it's a Lucky Balaba. Oh, I program mwamaliza kuti blani bwaje, uyutu ndi Lucky Balaba. Oh, Lucky Balaba. Yes, it's a Lucky Balaba, because Balaba anapulumuka kuimfa Chabwino. afuna kuphedwa. Chabwino. Ndi anapulumuka. Chabwino, So inenso ndinapulumuka pa chinthu china chimene simunandifunse, Oho. ndidzafutuza nthawi Ah, ina. chabwino. That's why Balaba came. Ndathokoza kwambiri, mwatilemekeza kwambiri, deputy mayor wa mzinda wa Blantyre. Tathokoza kuti mudali nafe madzulo ano. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu ya Times Exclusive. Tidali ndi Councillor Fane Balaba, deputy mayor wa mzinda wa Blantyre. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano kufikira sabata ya mawa pamene tibwerenso ndi mlendo wina. Tingoti mwakoma nonse and goodbye from Blantyre. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.